Осы 3 пен 4-тің ортасында жап та алып тастап адамды. Так, мынау машин шашылып отыр затта жан жақта. Милициялар келіп жинастырып не істеп жүр? Машин міне 7-ші буттың үстінде тұр ғой. 7-ші буттың үстінде жатыр мынау міне. 4-ші бут, 7-ші бут, мынау 9-ші бут. Машин. Машин деген енді мына төне гайдың машинасы тұр. Сол жақтан бері қарай келіп. Мына мынау біздің 7-ші стрелка. Осыны алып тұрсат. Столы екі жолып кетті. Мынадан келіп. Мынадан бері қарай ұшып келіп. Мынаған тірелді ғой. Мынаған тірелді да былай қарай ұшып кетті. Мынаған тіреліп былай қарай. Біз алдырады айналып осы жаққа қарай кетті ғой. Мына жақтан келді міне мынау мықтысым жақ мынау бүйтіп кеткенде мостқа қарай шығып кететін қазақ ауылдың жолы мына жақтан тіке келіп бұрыла алмай келіп барып мына тастарға тіреліп бүйтіп айналып келіп мына жаққа ұшып кетті адам машинадан ары қарай 10 метрге ұшып кетті.